ʻAnoʻai e nā hoa, nā kupua o ka ʻāina, nā makamaka i paʻa mai me he ulu maile lā o uka i ka hihi aku hihi mai o ke aloha o kekahi i kekahi. E ō mai, e maile kaluhea, maile haʻiwale, maile pākaha, maile lauliʻi. A ma ia kūlana nō o ke ālohaloha me ka heahea e ʻike ʻia ai ua kū nō hoʻi ka maile alaka i mua A lū ka hua o ka maile. ʻEliʻeli kapu, ʻeliʻeli nō a lele wale akula ka welina aloha nei. Eia lā au, ʻo Puakea. Eia au, ʻo Hauʻoli. Pehea, ua ʻohi maile paha ʻoe i kēia hopena pule? ʻAʻole akā ua kamaʻilio ma mua, ma mua iho o ka papahana nei, ua kamaʻilio māua ʻo ka hoʻokele pili ana i ka maile. Ka hoʻokele crap? ʻAe, piʻi au, ʻauʻau, a iaʻu e ʻauʻau ana ua hū wale mai kēia. Puka aku a kākau iho kahi mea pehea lā. Nani hoʻi. A ʻauhea hoʻi ʻo Tuti ko kāua kōkoʻokolu. He mai ana. ʻO Noenoe paha ke kōkoʻokolu kēia ahiahi. E, hele mai ʻoe a aloha aku i ke anaina. Aia kēlā leo aloha. He mai, leo aloha aku. Aloha. ʻO wai kēia? ʻO Noenoe. Me kona piʻi ʻana o ka ʻula. E hele mai ʻo ia kēlā kēia pule me ka manaʻo e noho mū ma kahi kūʻono o ka lumi hoʻopaʻa i ka līpine. ʻO ia kona kuleana. A makaʻu ʻo ia kēlā kēia pule o huki ʻia auaneʻi a kamaʻilio ma ka lele. A nānā, ua huki ʻia kēia ahiahi. ʻEā. ʻAʻole kēia ka mua, no laila, ʻaʻole hopohopo. Kahi manawa, a pono wau hāʻawi iā ia i makana Kalikimaka paha i kāna ipu hoʻolele leo nona iho i hiki iā ia ke hoʻomaʻamaʻa ma ka hale. ʻO ia paha. E aloha kākou i ka poʻe hoʻolohe. A, mamake wau e aloha aku i ka poʻe keiki o ke kula kaiapuni o Kapaʻa. No ka mea, ua noho pū mākou kēia hopena pule ma ka hoʻomoana. ʻAe, wehewehe mai. Ua mea mai lākou, hoʻolohe mau lākou iā Ka Leo Hawaiʻi. ʻO ia. No laila, ua kamaʻāina lākou iaʻu ma ka leo. I ka lohe ʻana i kuʻu leo, mea mai kekahi, ʻO ʻoe ke kanaka ma ka lekiō! Ma Kauaʻi nō e hoʻolohe nei. ʻAe, ma Anahola, ma Hanalei. He kaulana kou leo. A inā i laila ʻoe, ʻo kou leo kekahi kamaʻāina iā lākou. ʻO kala mai, ʻaʻole au i laila i kēia hopena pule, ua paʻahana me ka ʻohana a me kekahi ʻoihana, a no laila ua mea kāpae ʻia no kēia pule, kēia hopena pule. Akā, wahi a koʻu lohe, ua holo pono, ua maikaʻi. Ua holo maikaʻi, mahalo iā Makalapua Kaʻawa nāna i hoʻonohonoho i nā papahana, a nui ka poʻe kōkua mai, i laila nō ʻo Puhi Adams, keiki ʻeleu, he kumu ma Mānoa, a ʻo Kahealani Sanborn mai ke kula o Waipahu, a ʻo Manu Tai, kēlā kumu o Moanalua. ʻAkahi nō māua a launa, ua ʻike mua paha wau iā ia, akā, ʻeleu, maikaʻi kāna hana, maikaʻi kāna poʻe haumāna. A ʻo Puanani Wilhelm, ʻo ia kahi hōkū o laila, kēlā leo. No laila, ʻo ia hoʻokahi me 22 mau kamaliʻi. Keiki, 21 paha mau haumāna a. O ke kula kaiapuni o Kapaʻa. A ʻo ia, ua hele mai kekahi poʻe kōkua kumu, a ua hele mai kekahi poʻe mākua e alakaʻi mai. No laila, ma kahi o 30 lākou. A he maikaʻi wale. Nenea. Maikaʻi. ʻAe, kēlā poʻe kamaliʻi. A aia kekahi. ʻEā, no laila, i laila ʻoukou mai ka Pōʻalima. Pōʻalima ʻoukou i hōʻea i Mokulēʻia. ʻAe, Pōʻalima i hōʻea i laila, ua hele ʻano lohi au no ka mea ua hoʻomākaukau wau mau pepa no ka hīmeni ʻana, nā pāʻani, pēlā aku. So ma kahi o ka hola ʻelima au i hiki ai. Ma laila nā keiki, hola ʻekolu paha. ʻEā. Ma ke kaʻa ʻōhua, ʻeā? ʻAe, ua kiʻi ʻia ma ke kahua. Ua hele mua lākou nā keiki o Kapā i ka hale aliʻi ʻo ʻIolani. ʻO ia. A ua maikaʻi. Mākaʻikaʻi ma laila, a laila, hele pololei i Mokulēʻia. Kiʻi i nā haumāna kula kiʻekiʻe, haumāna kula nui, a holo like aku. No laila, ma laila lākou ma kahi o ka hola ʻekolu, hola ʻehā, pāʻani, hoʻolauna, hoʻonohonoho, kēlā ʻano. Ua ʻai mākou a laila pāʻani. Kēlā ahiahi, mau pāʻani hoʻolauna a e hōʻolu iā lākou i ʻole ai e makaʻu, ʻeā, i, i pau koke ai kēlā hopohopo. Kamaʻāina wau i kēlā mau hana. Haʻo wau i kēlā hana. ʻAʻole au i hoʻomoana ma ke kahua o Erdman no ʻelima paha mau makahiki. ʻO ia? ʻAe. He nanea, he, he maikaʻi ia. Nani kēlā wahi. ʻAe, A ua maikaʻi ke anilā. Ke ʻano o ka lā. Koe ka pō nei ua ua liʻiliʻi wale nō. Kēlā pō kēia pō, Pōʻalima Pōʻaono mālama ʻia ke ahi nui me ka hīmeni, me ka haʻi moʻolelo, me nā hana hoʻonanea. A i ka pō nei, ma kahi o ke kulu aumoe, ua hoʻomaka ka ua. Ua liʻiliʻi, a ua hīmeni mākou i nā mele no nā ʻāina maloʻo. Ua hoʻomanaʻo wau ʻekolu, ʻehā makahiki aku nei, ua pio nā uila, nā kukui, ʻeā? ʻElima paha makahiki. Ua ʻino wale ka ua kēlā wahi. Hoʻomanaʻo wau. Poina ʻole. Mahalo ke Akua, ua maikaʻi kēia makahiki. Oh, ʻae, he nani nō, a loaʻa ka uila, ʻaʻole loaʻa ka wai wela ma, ma ko mākou hale. He, he hoʻomoana kēia. ʻO ia, ʻakaʻaka ʻōpua. ʻO ko mākou hale wale nō, nā kāne o ke kulanui, ʻaʻohe wai wela. A ʻōlelo aku wau iā Pua, mea mai ʻo ia, E nei, ma Kauaʻi, e, ʻekolu paha mahina me ka wai huʻihuʻi hoʻi o Kauaʻi. Mai namu. ʻAe. ʻAʻole. Mai hopohopo. Ua hele au i kahi hale ʻē aʻe e ʻauʻau ai. Keiki kaona kēia. ʻO ia nō. ʻO ma kēia hoʻomoana, ʻo wau ke kupuna ma kahi ʻano. ʻO ia koʻu nīnau ke noʻonoʻo nei au, ʻo wai lā nā kūpuna? ʻAʻohe kūpuna? ʻAʻole wau ʻike inā ua hoʻolaha ʻia ma nā kūpuna. No laila, ʻaʻohe kūpuna ma laila. Koe kekahi poʻe kūpuna ʻano ʻōpio hoʻi, ʻo Leimomi, ʻo Nāwahine, ua kapa ʻia ʻo ia he kupuna, eia naʻe he. ʻO Waiʻanae nō. ʻAʻole, ʻo, noho ʻo ia ma Waʻahila. He haumāna ʻo ia makahiki mua. ʻAʻole loa ʻo ia he kupuna. Akā, na kahi haumāna o ke kulanui i hoʻomākaukau i kuʻu moena, no, hāliʻi aku i nā kīhei pili me nā uluna, me ka ʻōlelo ʻo pono wau mālama i ke kupuna. ʻŌlelo wau iā ia, Ke hiki mai ʻoe i ka makahiki ʻekolu, ʻehā paha, komo mai ʻoe i kuʻu papa. Paʻa kēlā ʻōlelo iaʻu. ʻAʻole wau hoʻopoina aku. Ua, ua maikaʻi wale. Oh, maikaʻi. Mahalo. Maikaʻi kēlā ʻano pili ʻana o nā keiki liʻiliʻi, nā keiki kaiapuni, me nā haumāna kulanui. Mea koʻikoʻi. I ka haʻalele ʻana kēia kakahiaka pau ka hana haipule, a ua ʻōlelo mākou ʻo kaʻawale kēia hapalua hola no ke aloha aku aloha mai o ka poʻe i launa ka poʻe hoaaloha hou. Ua ʻike wau kahi poʻe keiki kaiapuni o Kauaʻi e uē ana, pūliki ana i ko lākou poʻe hoa haumāna, i pili maikaʻi mai, ua, ua nani, ʻeā. Kēlā naʻau palupalu hoʻi, nui ke aloha. Ua maikaʻi, ua holo pono kēia. ʻAe. Pēlā. No laila, ua hoʻi nā keiki i Kauaʻi. Ua kau, ʻae, ua kau i ke kaʻa ʻōhua ma kahi o ka holo 11 a holo pololei i ke kahua holoholona. I ʻike ʻia ai ʻo Honolulu, ua mākaʻikaʻi ma kēlā hale aliʻi, a laila, hele i ke kahua holoholona, pau ʻo Honolulu i ka ʻike ʻia. Me he mea lā, ʻo ia nā mea nunui o Honolulu nei. Inā, ʻo ia ko lākou makemake. Mai au kono iā lākou a pau hele i koʻu hale. Mahalo, ua kaomi wau kēia manaʻo. 30 lākou i loko o kuʻu wahi hale. Akā nīnau mai kekahi iaʻu inā he, he wahi a hānaiahuhu kaʻu. ʻŌlelo, a he mau hānaiahuhu kaʻu. He mau manu, he mau pōpoki, he iʻa nunui a kēlā ʻano. Mamake lākou i ʻike. Ua hū ka manaʻo i loko oʻu e ʻōlelo, Oh, i ka hoʻi ʻana i Honolulu, hele mai i koʻu hale a naʻu e hoʻokipa. Mahalo hoʻi, no ka mea, ua hoʻi au me ka luhi, a ʻaʻole paha wau mākaukau e hoʻokipa pono i nā keiki me nā mākua, me nā kumu, me. No laila, ua kaomi ʻia kēlā leo kono. Kaomi maikaʻi ʻia i loko. Eia naʻe, ʻo ke aloha mai koe, mai hopohopo. E kipa, pākahi paha, pālua paha. Ua, ua mahalo wau. Ka hana a lākou pākahi. Maikaʻi, maikaʻi ka hopena pule a ʻo ka ʻōlelo Hawaiʻi wale nō ka i lohe ʻia. Pono. ʻEā. He, he aha kāu mau hana kēia hopena pule? Ua paʻa. Paʻahana wale me ka ʻohana. Nehinei ke kakahiaka ua kelepona mai ʻo Makalapua Kaʻawa i ke kakahiaka nui me ka ʻōlelo, ʻO pehea e nei, e hele mai ana ʻoe i kēia lā a ʻoe kēlā papa. Ua ʻae wau ma mua, ʻelua pō ma mua paha. Akā nō naʻe, ua noʻonoʻo ʻo ia, ʻo pohō, inā hele wau i laila, ʻano mamao ke alahele, hele i laila a ʻo kēia papa hula a haʻalele. Ua hoihoi wau e aʻo, akā ua noʻonoʻo wau, hō, ʻano mamao a nui kaʻu hana i kēia Pōʻaono ma kekahi ʻoihana ʻē aʻe. No laila, ua hoʻokuʻu ʻia wau. ʻAe, ʻo wau kō pani hakahaka. ʻO ia kāna i ʻōlelo ai me ka ʻōlelo, Na Puakea e hoʻomākaukau ana kahi mea e aʻo ai ka hula. Ma mai hopohopo ʻoe, akā, kēia makahiki aʻe, nāu nō e aʻo i ʻelua papa hula. ʻO ia ka uku pānaʻi. Eia lā, ua ʻōlelo ʻo ia iaʻu kēlā kakahiaka nō, a ua hoʻokuʻu wau iā Hauʻoli me ka manaʻo hiki paha iā ʻoe ke pani hakahaka. So, ʻae hiki nō. No ka mea, ua hele wau me ka mākaukau e aʻo i kekahi mea. He limahana ʻo ia kuʻu kūlana ma laila. Oh, mahalo. Ua aʻo wau i ka hula ʻo Kowali, na māua ʻo Kahoʻokele Crabbe i haku i ke kuhi lima a. I kēlā kakahiaka nō? ʻAʻole, ua haku ʻē ʻia kahi pō ʻelua pule aku nei. Oh, maikaʻi, kūpono. ʻAʻole, ua nenea. Eia lā kekahi. Yeah. A, eia ʻo Puakea ma ke kelepona, ke kūmehameha nei au i kēia keʻena kēia manawa, iā ia e pane mai i ke kelepona. No laila, mahalo iā ʻoukou no ka hoʻolohe ʻana mai ʻaʻohe hoa kamaʻilio hou aʻe loko o kēia lumi, koe ʻo ʻoe e noenoe. Pehea e te hoa? Waiho ʻoe iaʻu Kūmehameha me manaʻo ʻole e ʻōlelo ai. ʻAʻole i hū mai kahi manaʻo i loko ou. Pane wale au ke kelepona. Ua lanakila kahi wahine i ka hoʻokūkū ma ka lekiō, a nīnau mai ʻo ia, Oh, ʻehia aʻu likiki i lanakila ai? ʻAʻohe oʻu manaʻo e ka wahine, eia lā mākou ma ka papahana ʻōlelo Hawaiʻi. Ka ʻaoʻao FAMU paha. ʻO ia paha. A ʻōlelo wau, kali ʻoe iā hola ʻewalu e kelepona hou mai. Kēia pule aʻe ka Pōʻaono, kēlā ʻaha mele ma ka lā o Mei, ka lā mua o Mei, ʻeā? No Palala Cazimero. No laila, ke mea, hoʻou, ke hāʻawi ʻia ana, hāʻawi ʻia nei nā likiki no kēlā ʻaha mele. ʻO ia, ma ka FAMU wale nō, ma ka ʻAMU. ʻAoʻao ʻelua. Oh, kelepona au ma hope. Loaʻa mai kuʻu wahi likiki. ʻAe, ua noi mai ʻo Kahoʻokele e hoʻomanaʻo i ka poʻe hoʻolohe, aia ana ʻo Kahoʻokele Crabbe, aia ana kēlā ʻaha mele i ia ahiahi, a mai poina aia kēlā papahana i ka lā kekahi ʻo ʻAnatē ʻo wai kona inoa, Kaneakua Basso, ʻo ia ka mōʻī wahine o kēia makahiki, ʻae, a e mālama ʻia ana kahi papahana nui kēlā Pōʻaono ma ma kēlā wahi a. Kapiʻolani Pāka. ʻAe, ma ka hale bana. Hale bana. ʻAe. E nani kēlā hana, kēlā kēia makahiki me ka hoʻokūkū lei, a inā hoihoi ʻoukou. Pehea, komo ana ʻo Pila Char kēia hoʻokūkū? ʻAe, nāna i hāʻawi mai kēia wahi mau lula. Ua ʻelua makahiki wale nō, ʻaʻole ʻo ia i hoʻokomo ma mua. A i kona makahiki mua loa e hoʻokomo ai, ua lanakila. A no laila, ua hana hou ʻo ia kēlā makahiki aku nei. Lanakila hou. A no laila, ʻelua, ʻekolu paha makahiki. Manaʻo wau ʻo kēia paha ka hope o kāna makahiki e hoʻokomo ai i ka lei. Mea maʻamau, huki lākou i ka poʻe lanakila a lilo i loiloi. A no ka mea, ʻo ia kona, kona, he aha lā, kumuhana, nā mea kanu, loaʻa kona kēkelē ma nā mea kanu. ʻO ia? ʻAe, ʻo ia kona hoihoi. Maikaʻi kāna ʻike. Akā, ua hele ʻo ia i ʻō i ʻaneʻi, ʻohi mai i kāna mau pono e hana ai nā lei. Ua hāʻawi mai ʻo ia i kēia, ʻo nā, nā lula o ka hana lei ʻana. Ka mea nui, hana ʻoe i ka lei ʻāʻī, he 30 kūmāono ʻīniha ka palena pōkole, he 40 kūmālua ka palena lōʻihi. Inā hana i ka lei pāpale, ka lei o luna hoʻi, a 22 ʻīniha ka pōkole, 24 ka lōʻihi, a hiki ke komo ma kēlā mau kūlana ʻelua. A he mau ʻano, ʻeā? Hiki ke hana ma lalo o nā waihoʻoluʻu, ʻo ia hoʻi ka pulu, ka ʻōmaʻomaʻo, ka mea hui ʻia, ʻākala, ʻulaʻula, keʻokeʻo, a ʻalani, melemele. Inā hoihoi, kelepona aku i ka poʻe o ke kūlana kauhale a me ke kalana o Honolulu. He aha ka helu kelepona? He aha lā, he nīnau helu ʻekahi kēlā. ʻAʻole ia ma ʻaneʻi. Ka mea hoihoi, ka mea hoihoi, ʻo kahi lei kumuhana, kēlā kēia makahiki hana ʻia kahi kumuhana. Ua hāʻawi ʻia mai ka papa inoa o o nā pua i kākau lima ʻia e Liliʻu. Ua mālama ʻo ia i kāna mau puke hoʻomanaʻo, a i loko o kahi puke hoʻomanaʻo, ua kākau iho ʻo ia me ka ʻōlelo ʻo kēia kaʻu mau pua punahele. A hoʻomaka ʻo ia me ka ʻōlelo haole a hōʻike ʻo ia i ka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻO ka mea hoihoi, ʻaʻole ʻo ia hoʻopau, ua hoʻomaka ʻo ia me ka ʻā, a hoʻomau aku a pau ka mū. ʻAʻole ʻo ia hoʻomau ma hope aku. A ʻaʻole kēia he mau pua Hawaiʻi. Manaʻo au he hana kāna i ka haku ʻana i kēia mau inoa. He manaʻo kona no kāna mau mele paha, no kahi moʻolelo paha e hoʻokomo mai i ka manaʻo malū, e hoʻokomo ka manaʻo huna. E ʻano kānalua wau, akā, noi lākou i ka poʻe hana lei e hoʻohana i kēia no ka lei kumuhana. Hoihoi, hoihoi, hoihoi ana kekahi e paʻakikī ana pehea ana ʻoe e hana ai i ka lei me kēlā līlia kala. Maopopo iā ʻoe ke calla lily. He pua ʻano nunui, ʻeā. A kekahi ʻo kēlā ke ʻano he ʻaʻole loa he lei pua, ʻeā, ʻo he pua lei. Koe aku, e hoihoi ana ka ʻike i kēlā lā. Kēlā kēia makahiki hele mau wau nānā i nā lei i hana ʻia. Hoihoi. Maikaʻi kēia makahiki, he Pōʻaono, ʻeā? He Pōʻaono kēia lā. ʻAe, nanea. Ma mua, ma waena o ka pule, Pōʻakolu, Pōʻahā paha, kēia makahiki ma ka hopena pule, hiki, ʻeā? A mea mai ka nui o lākou, ʻaʻohe mea namu ka poʻe hana o ke kūlanakauhale me ke kalana. ʻAʻole lākou namu i ka hana ʻana i ka Pōʻaono no ka mea, he lā nui kēia no lākou. No laila, e hoihoi ana, e nani ana. Kala mai, ʻaʻole au i laila, i Maui ana au kēia hopena pule. No kēlā hoʻokūkū. Ka hoʻokūkū hula ʻo Pākahi. Hula Pākahi, ma, ma hea? Ma Māla? Ma. Ma Wailea. Ma Wailea. Wailea, Waileʻa, ua ʻike anei ʻoe i ka pono? ʻAʻole. ʻAʻole ʻike pono. ʻO wau kekahi. Inā ʻike kekahi, e kelepona mai. Hoʻoponopono iā māua, ʻano kānalua māua. ʻIke mau wau kēlā inoa, i laila i lawe ʻia ai nā iwi o kēlā koholā. Kēlā koholā ʻo Lei Iwi. Ua loaʻa ma ka Kahoʻolawe, a lawe ʻia kēlā kino ke kupapaʻu i Wailea. I laila i kanu ʻia ai a pau ka ʻiʻo, a huki ʻia, ʻohi hou ʻia mai nā iwi. Manaʻo au, ʻo Wailea, Waileʻa, Wailea, Waileʻa, kānalua wau, lauili ka manaʻo. A mamake wau ʻike ka pono. Inā ʻike kekahi, ʻae, inā he kamaʻāina o Maui e noho nei ma Oʻahu nei, kelepona mai. Nīnau paha iā Aunty Catherine, no Maui mai ʻo ia, no kēlā ʻaoʻao. Manaʻo au, no Makena paha ʻo ia. ʻAno kokoke. A, mahalo. Hū wahi manaʻo, a loaʻa paha ka pane. ʻO kala mai, hele lōʻihi kēia kamaʻilio ʻana a he mau hoa kipa ko kāua. Wow, hoʻomaka. Huki mai kekahi, ʻeā? A, ʻike wau kahi maka e Ka maka mua i puka mai. Aloha. E, pehea ʻoe? ʻO maikaʻi. ʻAʻole ʻoe hele hoʻokahi, ʻeā, hele ʻoe me kahi hoa. ʻAe. Akā, ʻo ʻoe ka hoa mua, ʻeā? ʻAe. Kēia kau ipu, a inā nānā ʻoe i laila, inā piʻi kēlā i luna o ka ula, ua nui paha ka leo. Inā liʻiliʻi kēlā ʻōmaʻomaʻo, ke hāwanawana mai nei ʻoe ʻaʻole paha lohe ʻia ka pane. ʻAe. A inā nānā aku ʻoe i laila, pau paha ka hopo. ʻO wai kou inoa? ʻO wau ʻo Malia Perera. A no hea mai ʻoe? No Kailua mai au. A, ʻo ia. A he haumāna wau mai ma ke Kulanui o Hawaiʻi ma Manoa. A makemake wau i lilo i kumu ʻōlelo Hawaiʻi. A, ʻo ia. A hea ʻoe e puka ai? Kēia um, kau kupulau. Oh, hoʻokahi. ʻAe, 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 ʻae. Kēia kau kupulau e kū nei? ʻO kē, ʻo ka makahiki e hiki mai ana. ʻAe, ʻae. A, no laila, aia ʻoe i ka makahiki ʻehā kēia manawa? ʻAe. A, ʻo ia. A, he aha kāu mau papa e komo ai kēia makahiki aʻe e hoʻoikaika mai i ka ʻōlelo Hawaiʻi? Ua hoʻoholo anei ʻoe kāu mau papa e komo ai i ke kau hāʻulelau? ʻAʻole. Um, akā makemake wau i komo i loko um, kā ʻIoliʻi papa. Um. ʻO ka pilina ʻōlelo? Mhm. A, ʻo ia. A me ka papa a Lohi, Lohiau. Noʻeau? ʻO wai kona inoa? Laiana. Laiana. Kala mai, Laiana. ʻO Lohiʻau Ipo paha, ʻo ia kāu e noʻonoʻo nei, ʻeā? A ʻo ia. Oh, he aha, he aha kāna papa e aʻo ai? Hoʻolohe a kākau i nā mea i hoʻolohe ai. Ah, ma ka lipine. ʻAe, ʻae. A ʻo ia. A, ke hoʻopaʻa maikaʻi nei ʻoe i ka lima o kēia keiki me he mea lā e palemo ana kou waʻa. ʻAe. Ua makaʻu ʻoe? ʻAe. Oh, mai makaʻu. Mai makaʻu. A, pehea? Ua hele ʻoe i nā papa a pau ma ma ke kulanui wale nō, a i ʻole ua hoʻomaka ʻoe ma kahi kula ʻē aʻe a hoʻomau mai ʻoe ma ma Mānoa? Oh, ua hoʻomaka wau ma ke kula kiʻekiʻe ʻo Kamehameha. Oh, ua puka ʻoe mai Kamehameha mai? ʻAe. I ka makahiki ʻehia? 90. ʻO ia hoʻi, a hele pololei mai i Mānoa. ʻAe, he keiki wau. I ia manawa, a i kēia manawa paha. ʻAe, he keiki wau i kēia manawa. A no laila, ma loko o ka papa, ua nīele aku wau iā ʻoukou me ka manaʻo i hea ana ʻoukou a pehea ana e pili ai ka ʻōlelo Hawaiʻi iā ʻoukou. A he aha kāu i kākau ai a pane mai ai i kēia nīnau? Oh, ua kākau wau e lilo ana wau i kumu ʻōlelo Hawaiʻi. A ma ke kūlana hea? Mm, papa ʻelua a i ʻole papa ʻekolu. Oh, ma loko o ke kula kaiapuni? ʻAe. Ah, ʻo ia. A ua hana mua ʻoe me nā keiki? ʻAe, um. Papa mālaaʻo. Oh, ma hea? Ma hea ʻoe i hana ai me ka poʻe papa Akā, mālaaʻo? ʻaʻole ma ka ʻōlelo um, Hawaiʻi, ma ka ʻōlelo haole wale nō. Ma Oh. Atherton. Ah, he aha kāu i hana ai ma laila? He kōkua. Pāʻani me nā keiki. Aloha ʻoe i nā keiki. ʻAe. A he wahine ahonui ʻoe. ʻAe. I kou wahi manaʻo haʻahaʻa. Akā, ʻo kēia koʻu hoa, ʻo Kalama kona inoa. E naʻe, nou hoʻi kēia mau minuke koe a kani ka hapalua, no laila, ʻae, ʻae, he mau minuke pōkole i koe. Inā ua hiki iā ʻoe ke ʻōlelo aku i nā haumāna e e hana nei i ka papa ma Kamehameha paha, ʻo kahi haumāna e noʻonoʻo nei e komo mai i ke kulanui, he aha kāu e ʻōlelo ai iā ia? Hoʻopaʻa haʻawina me ka maikaʻi. ʻO ia? ʻAe. No ka mea, inā ʻoe, inā ʻaʻole ʻoe hoʻopaʻa haʻawina me ka maikaʻi, then ʻaʻole maikaʻi kou ʻike. A inā ʻaʻole maikaʻi ka ʻike, he aha lā? Pilikia paha ʻoe? Hoka. Hoka. He mea nui nā kaha i loko o ka papa? ʻO ia kāu e ʻōlelo nei? Mm, ʻaʻole. Just aʻo. Aʻo i nā mea a pau. Pehea, ua pau ʻehā mau makahiki iā ʻoe? ʻElua, ʻekolu wale nō papa koe a pau, ʻeā, ka makahiki ʻehā. ʻAe. Ua lawa anei kāu ʻike? ʻAʻole loa. Pehea, inā ua hiki, inā ʻoe noʻonoʻo, he aha kāu e hana ai inā ua hiki iā ʻoe ke hoʻoikaika kahi mea ma mua, he aha kāu e hoʻoikaika ai? Pono nō wau e heluhelu a haʻi moʻolelo. Um, hoʻolohe i kuʻu kumu maikaʻi loa, ʻo ia hoʻi ʻo Puakea. Hoʻolohe mau. ʻAe. Ka ho hoʻolohe maikaʻi ʻoe iaʻu ka nui o ka manawa. Koe wale kekahi mau papa, yeah. ʻAe, ke kekahi. A hōʻike koke ʻia, ʻeā, inā, inā ʻaʻole ʻoe hoʻolohe nuku koke ʻia, ʻeā. Mhm. ʻAkaʻaka wale kona poʻe hoa ua hana tutua wau iā lākou ʻelua lā aku nei, ʻeā, Pōʻalua kēia Pōʻalua, ʻaʻole anei? And ua uē kēia, he tutua ʻo ia. ʻAkahi nō ʻoe a ʻōlelo mai ua uē ʻoe no ʻekolu hola. ʻAʻole ʻekolu, hoʻokahi hola wale nō. ʻano ua ʻano mihi wau i kēlā, ʻaʻole wau mamake e hōʻeha i ka naʻau, eia naʻe, ua mamake wau e huki hou iā ʻoe i ke ala pono, ʻoia wale nō. ʻAʻole nau ka hewa, ua lōʻihi ka papa. Paʻakikī kēlā papa ʻauinalā, ʻeā? ʻAe. Pōloli ma ka hiamoe, e mamake mau kāu kumu e makaʻala mai ʻoukou a hana ʻeleu. Eia lā ua hiki aku kākou i ka hapalua hola, ʻo ia ka Mahalo! Iā Grace Pacific Construction, nā, nā, Grace Pacific Corporation, helu mau Mau ka hewa ma laila, a na lākou naʻe kākoʻo mai i ka papahana nei. Aloha e Hawaiʻi, ʻoi nei ia ka hola ahiahi hapulu hola ʻehiku, 7:30 PM. Ke hoʻolohe mai nei ʻoukou iā KCCN, helu 14 20 o ka lēkiō Honolulu, Hawaiʻi. Eia lā, ua paʻa hou, a ua hoʻokuʻu kēlā a keiki wahine ante hopohopo. Akā, he hoa hou ko kāua e kamaʻilio mai ai, a ʻo wai ana? Eia lāua e kuhi aku kuhi mai kekahi i kekahi me ka ʻōlelo, ʻO ʻoe! ʻO ʻoe! ʻO ʻoe! Au i ke kai loa. Eia, he mai, he mai ʻoe. ʻO ʻoe ka hopohopo nui. Me kēia e hiki ai ke hoʻopau koke i ka hopohopo. ʻO ia ka. Kala mai e huki ana wau i kēia a pili mai iā ʻoe. I mea e ka makaʻu. Aloha nō kāua. Aloha nō. ʻO wai kou inoa? ʻO Auike Kailoa wau, a he haumāna au ma ke kula nui ma Mānoa. A he kumu ʻoe kekahi, ʻeā? ʻAe, ʻae. Akā naʻe, ʻo ka hana nui ka hana o ka haumāna paha. ʻOi aʻe ka maʻalahi o kāu hana kumu ma mua? ʻAʻole, ʻaʻole. ʻAʻole paha. ʻOi aku ka leʻaleʻa o ka hana o ka ke kumu no ka mea he mana ʻaʻole mana o nā haumāna. Pololei, ʻokoʻa loa ke kūlana. ʻAe, ʻae. ʻOi aku ka maikaʻi o ke kūlana kiʻekiʻe me ka mana he nui hiki ke nuku i nā haumāna. Aia uē lākou. ʻAʻole, ʻaʻole pēlā. Hilahila wau ke lohe ka poʻe hoʻolohe, io, hana ʻino wau kaʻu poʻe haumāna a uē lākou. Auē. Auē. He poʻe makua kēia, e, io, 20 kūmālāwalu ona makahiki a uē wale. ʻAe, ʻae. A, ʻaʻole wau hana ʻino iā ʻoe a uē mai ʻoe, ʻeā? ʻAʻole au i uē akā naʻe. Hana ʻino ana ʻoe kēlā me kēia makahiki. Huki wau kēia ipu leo. Akā, ʻo ka, ka mea hoihoi ma waena o kāua, he kumu ʻoe. ʻAe. A he kumu wau, no laila he, he ʻike kou. ʻAe, a hiki ke kamaʻilio, a kamaʻilio pinepine kāua, pili ana i ka hana kumu, ʻeā? ʻAe, e, me, a me ka, um, ke ʻano o ke aʻo ʻana. Ka. ʻAe. No ka mea, he aha kāu e aʻo ai i kāu Aʻo hana? wau i ka ʻōlelo haole i nā poʻe malihini i hele mai ai mai ka ʻāina ʻē, mai Poʻe. Kolea mai, mai Iāpana mai, mai ka ʻāina Pākē mai. lākou. ʻEhia haumāna i loko o ka papa hoʻokahi? 12 paha, ʻumi paha. He maikaʻi no ka, no ke kamaʻilio ʻana. A poʻe mākua kēia? A poʻe, ʻAe, ʻae, he mākua nō. ʻAʻole au aʻo i nā keiki. ʻAʻole wau poʻe hoʻomanawanui. No, ʻaʻole paha ʻoe lilo i kumu kaiapuni no nā ʻAʻole. keiki liʻiliʻi. Pono aʻo aku i nā mākua wale nō. Okay. He, he kekelē kāu, he kumu ʻoe, a ke hoʻomau nei ʻoe ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻAe. He aha ka pahuhopu? Ka pahuhopu. Ka, ʻae. ʻAe, he, mm, mamake au e, e, he aha lā, e haku paha i wahi haʻawina ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, a mamake au e nānā pono i ka, ke ʻano o ka aʻo ʻana o nā keiki, nā keiki hānai ʻia ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, a i mea e ʻike paha i ke kaʻina o ka aʻo ʻana o nā keiki hānai ʻia ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. Ke ʻimi nei ʻoe i ke kekelē kauka. ʻAʻole anei? Ma kēlā keʻena o ka. Kālaiʻōlelo, ʻae. ʻAe, a pili nō kēlā kekelē i ke ʻano o ke aʻo ʻana, ke kaʻina o nā mea i ʻapo ʻia, a ʻAe. pehea e aʻo ai nā keiki, ʻeā? ʻAe. ʻO ia. A pili kāu hana ma kēlā kekelē i ka ʻōlelo Hawaiʻi wale nō, a i ʻole hana ʻoe me nā ʻōlelo ʻē aʻe kekahi? Kēia manawa, hana au ma ka ʻōlelo Hawaiʻi wale nō. Nānā au i kekahi mau kumu kumumanaʻo, a laila, nānā i nā, i nā um, pili kēlā manaʻo me ka ʻōlelo Hawaiʻi. Ah. Hoihoi. A he hoihoi iaʻu. ʻAʻole paha he hoihoi i nā leʻaleʻa i ka lehulehu. Akā naʻe, he hana nō naʻu. A noho kou ʻohana ma ka mokupuni nui, ʻaʻole anei? ʻAe, ma Kona. Ma Kona? ʻAe. Oh, Ma mua ua noho mākou ma ma Kaʻū, akā naʻe kēia manawa noho ka ʻohana ma Kona. Ma, um. Ma kekahi wahi. Ua ua neʻe ka ʻohana, ʻaʻole lākou i ʻōlelo iā ʻoe ko lākou wahi. A, makaʻu mahilahila wale hiki iaʻu ke noʻonoʻo. Kala mai. A, poina. Ua poina. Ua poina wale. Kekahi wahi ma Kona, mai hopohopo. Akā, ua. E, Kala mai. E kaulana ana ʻo ia i ke hoʻi aku i ka papa, you know, ʻo kēia ka wahine i poina hoʻi kahi noho o nā mākua i ka hopohopo ma ka lekiō. A, akā, ua hele kula ʻoe i uh, Hawaiʻi? ʻAe. A, ua, ua hele au i ke um, kulanui. Oh, a pehea ke kula kiʻekiʻe? Ma Kaʻū nō? ʻAʻole au i puka mai ke kula kiʻekiʻe. Ua hele au i kekahi ʻekolu mau kula kiʻekiʻe, akā naʻe ʻaʻole au i puka aʻe. ʻAʻole ma Hawaiʻi, ma, um, ma Kaleponi. ʻAe. ʻAe. Like paha kāu. ʻO ia ka. ʻAno kolohe paha ʻoe. ʻAʻole. Oh, oh, kala mai. ʻAʻole paha like. Ua ʻano kolohe wau. ʻAno kolohe wau. Ua ʻike Akā wau. naʻe ʻaʻole mamake au e ʻōlelo pēlā ma ka lekiō. ʻAe, no ka mea, paʻa kēia lipine you know, ma kēlā waihona ma ke kulanui no kēia mau makahiki e hiki mai ana kou wā luahine, hiki ke hoʻolohe ʻia a ʻōlelo mai, ʻAʻole au e hoʻolohe ana. Mai hopohopo. E nā. Ma, manaʻo wau, ka mea nui, e, ʻo ia ka, um, ka holomua ʻana. ʻAʻole pono e hāʻawi pio. Ua hoʻomaka au e aʻo i ka ʻōlelo Hawaiʻi 14 makahiki ma mua, akā naʻe ʻaʻole au i holomua. A ma hea ʻoe i hoʻomaka ai? Ma Maui. Ah. Akā naʻe ʻaʻole au i holomua no ʻumi paha makahiki. A ua i koʻu ua a ua aʻo au i ka ʻōlelo Kepanī, a ua hele au i ka ʻāina Kepanī Iāpana i ka hoʻi mai ʻana, ʻo ia ka manawa au i um, hoʻomaka hou i ka aʻo ʻana ka ʻōlelo Hawaiʻi. A mai ia manawa mai a hiki kēia manawa ʻaʻole au i uh, hāʻawi pio a manaʻo wau e holomua ana au. A ʻAe. No ka mea, aia ʻoe i kaʻu makahiki ʻekolu, ʻaʻole anei? ʻAe. A kēia makahiki, ua ikaika. ʻO ia ka. Akā naʻe, ʻaʻole pau ka ʻike. Pono e holomua, ʻo ia ka mea nui. Pono e aʻo i kēlā me kēia pule ke a hiki pau ka hanu. Pau ka hanu. Ua, ua mākaukau ʻoe e hele aku i kēia hoʻomoana? ʻAe. Ua nui koʻu make e hele, akā naʻe, ʻaʻole hiki ma muli o kēia puna nei. ʻAe, ua paʻa kou wāwae i ka puna. ʻAe. No, pehea i haki ai kēia wāwae? Ua hele wāwae au ma ka alapiʻi ma ke kulanui, kulanui. He, he wa, ʻae, akahele ka hana o ke kumu ma ke kulanui. No ka mea paʻa ka loa hoʻomaka ma, ma kahi ʻē. ʻAe. Paʻa ka noʻonoʻo ma kahi ʻē, ʻaʻole ʻoe i ʻike ua iho ke alapiʻi a ua kaʻakaʻa iho ʻoe. ʻAe. Me ka nani paha. ʻOe paha. A laila, ma hope o kēlā, ua hele au i Kona. ʻAe, ʻaʻole ʻoe i ʻike ua haki ka wāwae, ʻeā? ʻAe. Ua lele ʻoe ma ka mokulele. ʻAe. A kēlā pō ʻeha nō. A ua, ua hele ʻoe ma luna o kēlā wāwae, hehi ʻoe ma ka wāwae. ʻAe. Me ka mālie wale nō. Auē. ʻAe. A āhea e pau ai kēia wahi puna? ʻEhā pule i koe. A, maikaʻi, maikaʻi. ʻAe. A i kou lā mua loa e hoʻi mai ai i ka papa, i ka papa ʻōlelo Hawaiʻi, hoʻomanaʻo ʻoe ma, ma ka haki ʻana, ua noho ʻoe ma ka hale no ʻelua paha papa. A i ka hoʻi ʻana mai, ua pau ka uila o ka hale ʻAe, ʻae, a pono e lele ma ka alapiʻi. Oh. ʻEhā papahele. Loa ʻino. ʻO ia ke ʻano o ka haumāna ʻōlelo Hawaiʻi, ʻeā? Hana a pau ke aho. ʻO ia nō. Ua nīnau ʻia ʻoe i loko o ka papa, i hea ana ʻoe a pehea ana e pili ai ka ʻōlelo Hawaiʻi iā ʻoe? A he aha kāu e pane ai? He maikaʻi ka heluhelu ʻana o ka nūpepa, nā puke, a manaʻo wau pono e lohe i nā lipine. A maikaʻi nō hoʻi ka kūkākūkā ʻana me nā hoa. Pēia lā. I ka hoʻopau ʻana i kēia kau, ʻo ia ka makahiki ʻehā, pēlā ʻoe e hoʻomau ai i ka ʻōlelo Hawaiʻi? A, well, e, e hoʻokomo ana wau i nā papa ʻē aʻe, ka papa ālai ana hoa. ʻO ia kō kōkoʻolua i ke kula kālai ʻōlelo. ʻAe. A, ʻo ia. Komo ʻoe i ka papa hoʻolohe a kākau. ʻAe. ʻO ia wale nō kāu papa ʻōlelo Hawaiʻi o kēia kau aʻe. ʻAe, akā naʻe, mamake au e noho wale nō i loko o ka papa makahiki ʻehā. Noho hou i loko o kēlā papa, inā hiki. Akā naʻe, ʻaʻole ʻike au i kēia manawa inā hiki iaʻu ke noho wale i loko o kēlā ʻano papa. Inā ʻaʻole pihakuʻi a ʻoluʻolu ke kumu, hiki paha. A ʻo ia. A, oh, ʻae, mamake ʻoe e hoʻokuʻu a kono iā Kalama. ʻAe, ʻae. Well, pēlā nō, hiki nō, hoʻoneʻe wau i kou wahi, kou wahi noho. He aha lā? Oh, paʻa ʻoe ma ʻaneʻi. E, ʻo ʻoe paha ka hope. ʻAe, ʻo ia paha. E, kali a hoʻopiʻi. Eia lā. Aloha. Aloha nō. ʻO wai lā kēia? A, ʻo Kalama Kabigon koʻu inoa, no Kapahulu mai nei au. A he haumāna ʻoe i kaʻu papa makahiki ʻehā? ʻAe, he haumāna nō au ma Mānoa. A ʻo ia, a he aha kāu kumuhana e hahai nei, e hoʻokō nei? A kēia manawa, hoʻoholo ʻia e komo aku kēia i loko o ke kaʻena ʻimi ʻike naʻauao ma ka Hawaiʻi. Kēlā ʻano ʻimi naʻauao ʻana. A āhea ʻoe e hoʻokō ai i kēlā kekelē? Me ka mahuʻi ʻana aʻe, auē, ʻelua makahiki paha a puka aʻe kēia. ʻO ia. A no. Pāʻani a hoʻoleilei a kamaliʻi ma ka hele kula ʻana. ʻAʻole ʻoe hana pēlā i loko o ka papa ʻōlelo Hawaiʻi. Ma nā papa ʻē aʻe paha ʻoe e hana ai pēlā. A, ʻo ia nō, ʻo ia nō. A, no laila, pau ka makahiki ʻehā iā ʻoe, ua komo ʻoe i kahi papa ʻē aʻe o ka ʻōlelo Hawaiʻi? A i kēia kau, a i kēia kau nō, aia aku nō au i loko o ka papa mele ma lāua ke kumu ʻo Kalani Akana. A aia aku nō hoʻi wau i loko o kahi papa, heluhelu ana nō hoʻi nā kāʻau o Hawaiʻi, a ʻo ʻoe nō e Puakea ke kumu no mākou. A ʻo ia, a i kēia kau hāʻulelau, inā ʻelua makahiki koe o ka hele kula ʻana, e komo hou ana ʻoe i wahi papa ʻōlelo Hawaiʻi? Mamake ana nō wau e komo aku a loko ka papa pilina ʻōlelo e hoʻoikaika i kuhua a paʻa i hiki ke kūkulu aʻe i wahi hale nani, ʻeā. A ʻo ka pilina ʻōlelo ka pou hana o ka hale. ʻAe, ʻo ia nō, hiolo aʻe ka hale me ka nele. ʻO ia nō, a ʻaʻole pili kou ʻiʻini e komo i kēlā papa a i ke komo ʻana aku o kāu ipo ʻo Mea, ʻo Malia. ʻAʻole, ʻaʻole. Komo aku wau ma muli o koʻu ʻiʻini ponoʻī. A, ʻo ia. A hiki iā ia ala ke kōkua mai nō hoʻi ma ka haʻawina ʻana, e. ʻO ia kāna e hana nei i loko o kaʻu papa, ʻaʻole anei? ʻAe, ʻae. Mea maʻamau, hoʻolohe wale au i nā haʻawina heluhelu nāna nō i hoʻopalapala kākau iho nō, e. ʻAʻole! ʻAʻole. Hoʻomakeʻake wale nō kēlā. Kala mai. Inā e ma nā hōʻike hana pākahi ʻolua. ʻAe, ʻo ia nō. A ʻike ʻia kaʻu hana, inā ʻike ʻoe i ka, ia hōʻike a mākou e hana iho nei, poholo wale. ʻO ia nō. A nīnau ʻia ʻoe i loko o ka papa, i hea ana ʻoe, a pehea ana i pili ai ka ʻōlelo Hawaiʻi iā ʻoe, a ua pane mai ʻoe, pehea? A kahi mea ʻano nunui iaʻu nei, ʻo ia hoʻi ka hoʻolohe ʻana i nā lipine, ʻeā, ma laila nō ka, ka waihona i paʻa ai nā leo o nā kūpuna. ʻAno hopohopo wau i ke ʻano o ka ʻōlelo aʻu e hoʻolohe ana ma nā kula kēia mau lā, ʻano ʻaʻole like i ka i lohe ʻia mai nā kūpuna mai. A no laila mai kaʻu huli ʻana ma nā lipine a hoʻokipa ʻana, kipa aku mai nā kūpuna i lohe ʻia ka leo o ko lākou mau kūpuna, no ka mea ʻano kākaʻikahi ia ʻano aloha ma ka ʻōlelo kēia mau lā. No laila, ʻano pili kaʻu kumuhana i hele mai nei kēia ahi me kēia ʻano hoʻolaha, a he kono nō hoʻi kēia i nā kūpuna. ʻEā, ʻauhea ʻoukou e nā kūpuna e hoʻolohe mai ana. ʻEā, e kū, e kū mai, e kū mai ʻoukou. E kū mai kākou e mālama i ke ʻano ʻōlelo aloha mai nā kūpuna mai, mai ka wā ma mua mai. Na kākou a pau e hiʻi aʻe kēia ukana i mālama ʻia ai no nā haunana e ʻaʻole naʻe i hānau ʻia mai. No ko mākou mau keiki a ia mau keiki a lākou nō hoʻi. Ma muli o ko ʻoukou ʻōlelo ʻana mai, mālama ʻana mai ia ʻano ʻōlelo nā kūpuna e pili aʻe ai wau ma kēia ʻano ʻōlelo Hawaiʻi. Na ʻoukou nō ʻeā kaʻu mea e mau aku ai ma kēia ʻōlelo. A ʻo ia, he kono maikaʻi hoʻi ia. A nui ka poʻe kūpuna e kākoʻo mai nei i ka hana a kākou, ʻeā? ʻAe, ʻae. Aloha aku hoʻi iā Kupuna Lindsay, aloha nō. A ʻo ia kahi mea, he pouhana nō o ka hale o kākou. ʻAe, ʻae, ʻo ia. ʻO wai hou aʻe kahi poʻe kūpuna āu i pili ai a hana ai a hoʻolohe mai a. A ʻo kekahi hoʻi, ʻo ia hoʻi ʻo Uncle Bill Pānui, ʻano hana pū nō māua ma ma ka Pālama Uka ma ke Kula Kiʻekiʻe ʻo Kamehameha. I nā ahiahi nō māua i aʻo ai i nā papa ʻōlelo Hawaiʻi i nā mākua, kūpuna, nā mea hoihoi wale aʻo mai ka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻAkahi nō wau a noʻonoʻo ʻo Wailani Robbins paha kahi haumāna āu ma laila. No ka mea, i ka ho. inoa haole. ʻAʻole wau ʻike lihi. ʻO Wailani hoʻi kona inoa, a ma ka hoʻomoana ʻo ia kēia hopena pule. Oh, ʻaʻole wau kamaʻāina. A, inā pēlā, ʻaʻole paha ʻo ia he haumāna nāu, ʻeā. Na Uncle Bill paha ia. ʻAe, no ka mea, hele ʻo ia i Kamehameha, no ka papa ʻōlelo Hawaiʻi, ʻae, ma laila ʻo ia i aʻo ai, a ma laila ʻo ia i lohe ai no ka hoʻomoana, a hele mai ʻo ia i ka hoʻomoana. A, maikaʻi. Wai, Wainani paha? ʻO ia, he haumāna a Palani ma mua. ʻAe, ʻae. ʻO ia, Wainani. ʻO Wainani. ʻO kala mai kuʻu puana hewa, ua poina paha ma kahi ʻano. Eia naʻe he hoa maikaʻi ʻo ia, ua hauʻoli wau e ʻike, ua hoʻomaka ʻo ia i ka ʻōlelo Hawaiʻi a hoʻomau aku. Maikaʻi, maikaʻi. E hauʻoli nō hoʻi wau. Ua hoʻokomo, ua komo ʻo ia i kahi papa ma ke kula ʻo Kamehameha. A kula pō me aʻu kekahi kau ʻano pōkole. Ke hoʻomau nei. Maikaʻi, hauʻoli ʻoe. E hoʻomau ʻoe e Wailani. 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 Mea, ka, pololei ʻoe, ʻo Wailani kona inoa. ʻO Wailani. Eia lā, ua manaʻo, ua lauwili paha ka manaʻo i ka noʻonoʻo ʻana e. ʻElua inoa, ʻo Wailana, Wainani, Wailani, ua huikau. ʻO ia. Ua, mea, ua mōakāka ia. Pololei kāu i ʻōlelo ai, koʻikoʻi kēlā ʻano ʻōlelo kupuna, a he ʻokoʻa nō, lohe mau ʻia kēlā ʻōlelo, ʻōlelo kulanui, ʻeā. A makaʻu kahi poʻe kūpuna i ke kū ʻana a ʻōlelo mai me ka manaʻo, a maikaʻi ka pilina ʻōlelo o kēlā poʻe kamaliʻi o ke kulanui, a hewa paha kaʻu, ʻaʻole kā. ʻAʻole loa. ʻAe, a ʻike hoʻi i ka ʻokoʻa, he ʻokoʻa nō, a he waiwai ko kēlā ʻokoʻa, ʻaʻole anei? ʻO ia nō. Pēlā nō i hānai ʻia ai e ko lākou poʻe mākua. Pēlā nō i hānai ʻia ai e ko lākou mau poʻe kūpuna. Pēlā nō i loaʻa mai ai ia ʻano manaʻo e wehewehe aku ai kā lākou e noʻonoʻo ana ma ia ʻano ʻōlelo kupuna a he nani maoli nō. A me kekahi poʻe kupuna makaʻu lākou i ka hemahema paha ma muli o ka ʻōlelo ʻole ʻana i ka wā lōʻihi loa, manaʻo lākou, a ua poina paha ka, ka maikaʻi, ka, ka, ʻaʻole i, i paʻa a lehia. ʻEā, kēlā ʻōlelo, a eia naʻe, inā kākoʻo ʻia, paipai ʻia, kamaʻilio hou mai lākou, paʻa hou kēlā ʻano poeko. ʻAʻole, ʻaʻole lilo, ʻeā. ʻO ia nō kaʻu mau mea e hoʻolana aʻe ai i kuʻu mau manaʻo kēia mau lā. E ʻike nui ʻia aʻe nā kūpuna he nui e kū mai ana, paneʻe nō hoʻi ko lākou mau ʻōlelo i lohe ʻia e nā lehulehu, nā ʻōpiopio e hele ana i nā kula kaiapuni kekahi. A ʻo mākou kekahi nō hoʻi nā haumāna ma nā kula nui e ʻimi ana i ke ʻano o ka ʻōlelo pono e pono ai kākou a pau. Kahi mea mahalo nui ʻia i kēlā kēia kula kaiapuni, pili nō nā kūpuna, a hele nō kekahi poʻe kūpuna i nā papa pākahi, ʻeā. Lohe iho nei au maiā Pua Wilhelm, hele nō ʻo Aunty Rachel Mahuiki i nā, aia kāna moʻopuna i loko o ke kula kaiapuni ma Kapaʻa, a hele ʻo ia kōkua a kipa i nā papa He leo mahalo nui ʻia kona, a he wahi punahele ʻo ia na ka papahana nei. ʻAe. Ma kēlā kēia kula, aia kekahi. He aha kāu e kuhi mai nei? A, manaʻo ana wau, ua pau paha koʻu manawa ma kēia ʻano nīnau aku nīnau mai. ʻAʻole paha. A, Poina iaʻu, ua pane ʻia anei kau nīnau, i hea ana ʻoe a pehea ana e pili ai ka ʻōlelo? Aia ana wau ma kahi o nā kūpuna e noho ana. I laila hoʻi ʻoe ma ka pūnana pumehana. ʻAe, i ka pāhiʻuhiʻu nō. A pehea ana ʻoe e pili ai iā lākou? Ma ke ʻano he ʻōpihi pili ʻaoʻao wale nō, a. He, he uku a he hoʻolohi nō au e, na lākou e hoʻomaopopo ana wau i kuʻu ʻano no lākou, ʻeā. Manaʻo ana wau e hele aku nō iā lākou i kōkua i mea e hoʻopaʻa ai kekahi i ko lākou mau moʻolelo, pili ana ko lākou ola ʻana, nā moʻolelo mai ko lākou poʻe kūpuna kekahi, a kā lākou mau manaʻo a pau. Naʻu nō, he pepeiao hāmama nō hoʻi kēia e lohe mai nei. A he waiwai ko laila, ʻeā. Paipai mau wau nā haumāna e pili i nā kūpuna a pili ma ke ʻano he kōkua, no ka mea, he ola ko lākou, ʻaʻole lākou i nele ma i kahi hoa hou, akā inā he, he mea hiki ai ke hana, e hana nō. A hoʻomanaʻo wau kahi poʻe kūpuna, he, he maikaʻi ka ʻōlelo, paʻa naʻe ma ka hale, ʻaʻole hiki ke, ke puka aku, oh, nāu paha e lawe mākaʻikaʻi, ʻeā, o la, oh, Lawe paha i ke kauka, e lawe paha i ka ka hele kūʻai. Na Malia naʻe ke kalaiwa ʻana, me ka nele hoʻi o kaʻu palapala ʻae kalaiwa, e. ʻAʻohe. Ua lilo, ua huki ʻia paha. ʻAʻole, ʻaʻole ʻo ia loaʻa. A ʻo ia? ʻAe. A. Mai haʻi ka poʻe mākaʻi, ʻeā, ma kaʻu holo ʻana ma kaʻu ʻīlio hao, e. Loaʻa iā ʻoe kēlā mopeka, ʻeā? ʻO ia kāu mea ʻAe, ʻo ia kuʻu wahi ʻīlio hao, ʻeā. ʻUlaʻula, he puro. ʻAʻole naʻe ʻoe kiʻi i ka laikini no ia. ʻAʻole. He mau manawa nō kokoke kiʻi ʻia e ka poʻe mākaʻi, ʻeā, e ʻaluʻalu mai ana. Eia naʻe, ua holo a pakele ma ka ʻāpua. Auē kēia keiki. A, āhea e loaʻa ai? ʻAʻole paha ʻoe ʻimi. Kēia kau wela. Oh, wahi a ka Wahi a ke kapena. ʻAe. ʻAe, maikaʻi, maikaʻi. Oh, inā hopu ʻia me kēlā laikini ʻole, piʻi aʻe ka ʻinikua o kou kaʻa e Mālia. E, ʻaʻole ʻo ia kaʻu kāne, ʻo ia kaʻu ipo. Eia naʻe, inā kalaiwa ʻo ia i kou kaʻa me kou ʻae, nou ka pilikia. ʻAe, mai ʻae. ʻAʻole ʻo ia kalaiwa i kaʻu kaʻa, koʻu kaʻa. He wahine akamai ʻoe. A ʻo ia. A he wahi ʻōlelo aloha, he manaʻo paha kou e haʻi aku ai i ka hoʻomoana aku nei ʻoe. He wahi, he wahi manaʻo kou no kēlā hoʻomoana? ʻAe, mamake nō wau e mahalo aku i ka poʻe keiki no ka paʻa mai a i hele mai no kēia hoʻomoana ʻana. Ma muli o ʻoukou i hoʻowaiwai ʻia ʻeā ko mākou ʻōlelo, i ʻike ʻia a lohe ʻia nō hoʻi ka ʻōlelo a nā kamaliʻi e hoʻopukapuka mai ana ma lalo mai, ma ma waena o lākou. A mahalo hoʻi nā haumāna mai nā kula kiʻekiʻe, ʻo Moanalua kekahi, a ʻo Waipahū kekahi, a mahalo nō, ua leʻaleʻa nō nā hui ʻana ma me kākou, me kākou a pau. Ua leʻaleʻa nō a ʻano hoka ia kanaka hele ʻole mai. ʻO Like ʻoe me kekahi kēia. e hauʻoli. Well, ʻaʻole i hoka, lohe wau ua holo pono ia. ʻAe, holo pono nō. ʻAe. A maikaʻi, e like me kāu i ʻōlelo ai, ua waiwai nō ma muli o nā keiki i laila. ʻAe, ʻae. Wahi a koʻu lohe, ʻaʻole i nui nā kūpuna akā nō naʻe, ma o nā keiki, nā, ʻo lākou nā mānaleo paha o kēia hopena pule. ʻEā, ua waiwai nō. Hoʻomanaʻo au, ʻeā, ua hoihoi kaʻu, koʻu ʻohana, kaʻu poʻe keiki e hele a hoʻomoana akā ua paʻahana kēia hopena pule i ka minuke hope loa a ua hoʻopaneʻe ʻia. Akā ua noʻonoʻo, aia ka noʻonoʻo i laila. ʻAʻohe. He manaʻo koʻu e mālama i kahi hoʻomoana kūikawā o kēia kau wela. ʻAe, No ka mea, ʻae. ʻae. Emi iho ke kumukūʻai paha ke uku. ʻAe, ʻano minamina ua piʻi hoʻi ke kumukūʻai ma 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 kēlā wahi. Mokulēʻia, ʻae. He nani kēlā wahi, ʻano maikaʻi ka meaʻai, a ua E ka hoka mea ʻono mākou. kuki, keu a ka ʻono. Eia kā, kēia kakahiaka, ua hiki aku mākou i ka ʻaina kakahiaka, A ua manaʻo lākou ʻelua palaoa palai no mākou pākahi. A nuku aku ʻo Makalapua me ka ʻōlelo, E, kaʻu poʻe kamaliʻi liʻiliʻi, hiki ke ʻai i ka ʻailima. A ʻo ia wale nō kā lākou i hoʻomoʻa ai. ʻElua palaoa palai me kēlā ʻano ʻiʻo Nane. ʻAʻole ia he spam, ʻaʻole ia he puaʻa hame, he wahi, he ʻiʻo nō. A ʻo ia ka ka ʻaina kakahiaka kēia kēia lā. ʻAno pūʻiwa wau, ua ʻai wau i ka hua. Eia lā. Akā, ua komo ʻoe i kahi papahana, kahi papa aʻo i nehinei. ʻAe, ua kōkua aku nō wau iā Keawe mā, ʻeā, ka poʻe kaulana ma Kula Mānoa. Kēlā hanauna hou aʻe e naue mai ana me ka haʻaheo, a kōkua aku nō wau iā ia ma ka aʻo ʻana i ka papa oli. Ua pōkole loa kēlā papa. ʻAʻole anei? Ua. Ma muli o ka palena o ko māua ʻike, ʻē. He wahi keiki kēia, a he pelena nō. A i ʻole ma muli o ka ʻaʻapo o kēlā poʻe haumāna ma lalo o ʻoukou, ua. ʻAe, ʻeleu wale nā haumāna, a aia kahi kahua ʻea ma waho lā i hiki ke pāʻani ai i ka pāʻani hupa, a i laila nō mākou i alualu aku ai e hoʻoleilei i mau kinipōpō hīnaʻi. A ʻo ia. A ua hele kekahi o kāu papa i kaʻu papa hula ma hope mai, a ua komo mai i ka papa hula. Ua maikaʻi. Oh, ʻo ʻAe. Lapa ē, lehia, he oli, he hula. ʻAe. Hana noʻeau me ia ʻano mea kamani, ʻAe. maikaʻi. Ua maikaʻi kēlā hiki ke komo i nā papa ʻelua, no ka mea, ua ʻano kānalua kekahi o lākou me ka manaʻo, a, komo wau i kēia, akā he ʻiʻini koʻu ma laila kekahi, a me kēia ua hiki nō ke komo i ka ʻelua. Mahalo no ka pōkole, ua holo pono nō. ʻO ia lā. O pehea ʻoukou ʻekolu, he wahi ʻōlelo hope kā ʻoukou i ka poʻe hoʻolohe mai? ʻAʻole. ʻAʻole. ʻAue, ʻo wai kēlā ma kāu kelepona e te hoa? ʻAue. Ua kelepona mai kekahi ma mua me ka ʻōlelo, Mamake wau i ke mele Hawaiʻi. Ua luhi wau ka hoʻolohe ʻana i ka poʻe kamaʻilio. ʻAʻole naʻe ma ka ʻōlelo Hawaiʻi kēia noi, he, he wahi keiki me ka leo nuku. Kala mai, ʻeā. Inā ʻaʻole kēia hoihoi, kūʻai i kou hola ponoʻī. ʻAue, ʻike ʻia ke ʻano tutua o ke komo. Eia lā kahi ma ka laina. E aloha. Aloha. ʻO wai kēia? ʻO ka haumāna kēia. ʻO Pelekikena. ʻAʻole hiki ke lohe ma ka leikio. Pehea? Maikaʻi, Lohe luhi. ʻia, ua lohe ʻia kuʻu leo. ʻAe. ʻAno mōakāka. ʻAe. Luhi ʻoe i ka hana a kēia hopena pule. Oh, luhi nō. Akā, ua maikaʻi kā ʻoukou hana. ʻAe, ua makemake māua Kanani a mākou ʻekolu, Kanani a me Keawe e aloha aku iā ʻou, iā ʻoe Oh, no oh, kēia hopena mahalo. pule. Ua nani, ua nanea wau. Ua mahalo wau ka hana a ʻoukou pākahi. Oh, ʻae. Nui ka hana, akā, ua maikaʻi, ua Ua hoʻokō maikaʻi, ʻia. ua leʻaleʻa nō. ʻAe. Mahalo au kēlā poʻe kamaliʻi o Kapaʻa. ʻAe. He makana kēlā, ʻeā? ʻAe. A maikaʻi kēlā wahi. ʻAe, maikaʻi, ua maikaʻi nā mea a pau. A koe ka ʻaina kakahiaka kēia kakahiaka. ʻAe. ʻO ia kaʻu i namu iho nei, ʻaʻole lawa. ʻAe. Ua hoʻi mai au i Honolulu a hele pololei mākou i ka ʻaina kakahiaka. Oh, maikaʻi, maikaʻi. Maikaʻi. Eia lā. Akā. Ua hoʻi mai ʻoe me ka luhi. ʻAe. A hana, hana paha ʻoe i nā haʻawina no ka lā ʻapōpō. ʻAe no nā papa a nā papa a pau, akā ʻaʻohe papa ʻōlelo Hawaiʻi ʻapōpō. ʻO ia? ʻAe. ʻO wai kāu kumu? ʻO Noʻeau, hele ana ʻo ia i kekahi mea. Jewelry. I Kalalau paha? ʻAe. A, ʻo ia. A, pōmaikaʻi ʻoukou ma kahi ʻano, eia ʻAe. naʻe, ke hiki koke mai nei ka hopena o ke kau. ʻAe, ʻae. A, ʻo ia. A hiki ke kipa mai i kaʻu papa, he hana kā lākou. ʻAʻole pilikia. Well, inā haʻo nui ʻoe i ka hele papa ʻana hiki ke kipa mai. Hiki nō. Mahalo. A ʻo ia. No laila, mahalo ke mahalo. kelepona ʻana mai. ʻAe. ʻAe. A hui hou. A hui hou nō. A ua hiki aku kākou i ka hopena o kēia hola. A me ka mahalo i ka poʻe hana o kēia waiho i ka poʻe hana kēia hopena pule ma ka hoʻomoana pēlā. I laila nō kuʻu manaʻo, a me kuʻu mahalo. A i ka poʻe keiki o Kauaʻi, aloha nō, e hoʻi mai ke hiki e ʻike hou ana. He wahi ʻōlelo hope loa kāu e hauʻoli. Aloha. A hui hou i kēia pule aʻe. ʻO ia nō.